vamos a jugar, mira. ¿Así vas a avanzar de lado? Pues sí se te va a complicar un chingo. Ay, no, sí, te derecho. Espérate, no corras que te caes y me tiras a mí. Y si nos caemos los dos, pues si no. Es que no sé tu forma. Si quieres pasar. La verdad no sé ni cómo voy a pasar. El camarógrafo de Karol G. No, realmente ya no tengo práctica.